Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza ndale kuti asalowetse ndale pa nkhani ya njala. Unduna za maphunziro walimbikitsa ochita kafukufuku kumapanga zinthu zapamwamba zothandiza kukweza dziko lino. Ndipo Mighty Mukulu Wanderers masanano ikumana ndi Mzuzu City Hammers polimbirana ukatswiri wa chikho cha Castel Challenge. Munkhani yathu yoyamba, wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza onse amene akufuna kupikisana nawo pa maudindo osiyanasiyana kuti asatsogoze ndale kwenikweni koma athandize boma kusamalira anthu powapatsa chakudya. Dr. Usi anena izi pa msonkhano umene anachititsa pa sukulu ya sekondari ya Chileka mdera la Mfumu Kalolo ku Lilongwe. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Pamene dziko la Malawi likukonzekera chisankho cha 2025, wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi anati nzokhumudwitsa kuti anthu ambiri amene akufuna kudzapikisana nawo maudindo osiyanasiyana pa chisankhocho akuyika mtima kwambiri pofuna mavoti a anthu m'malo mogwirana manja ndi boma powathandiza anthuwo pa mavuto amene akukumana nawo monga njala. Polankhula kukhimbira anthu limene linasonkhana pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Chileka m'boma la Lilongwe, Dr. Michael Usi anachenjeza Malawi kuti nthawi yakwana yoti tsopano achenjere ndi atsogoleri a ndale amene akungofuna kukwaniritsa zolinga zawo pa ndale malo motumikira Malawi. Ondisatira aziti ineyo monga vice president wa Malawi lero kuthandiza president, kuthandiza boma kuti mavuto amene Malawi akuvutika nawo tiyachepese. Osusa onso ndi abale athu ali mu dziko kuti tiyang'ane zimene anthu akuvutika nazo tiyathandize. Tisamasogose kulankhula zimene ife tikufuna muzandivotere muzakampandwa kuti pomwe anthu amene tikuwafunawo lero akuvutika zoti voti chani mtumwa womwe sizikugwira chimene akufuna kumva ndadya ndidya mawa zimenezo ndiye nkhani ya lero zoti kusogolokhala chani tiziyang'ana nthawi yolankhula ziti zimenezo nthawi yolankhula izo pakali pano nkhani yayikulu Malawi ali ninja timuthandiza bwanji. Pamenepa Dr. Michael Usi anathokoza president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera chifukwa chowalola kuzungulira madera osiyanasiyana kugawa mbewu ndi fetereza pofuna kulimbikitsa alimi kuti akolole zokwanira ndi kuthana ndi njala. Dr. Michael Usi ananenetsa kuti sakuchita zimenezi pofuna kukwaniritsa zofuna zawo pandale koma kufuna kutumikira mtundu wa Malawi komanso kufuna kudzasiya mbiri yabwino akadzapuma pa udindo wawo. Pothirirapo ndemanga pa nkhani ya chitukuko, Dr. Michael Usi anati boma lilipoli lidatengera machitidwe a chitukuko a president woyamba wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzu Banda ogwira ntchito za chitukuko zolimba kwambiri zopindulira mibado yambiri ya mtsogolo. Dr. Michael Usi analangiza Malawi kuti pofuna kuti dziko lino lidzipanga ndalama zakunja zochuluka forex, nkofunika kuti Amalawi agwire ntchito molimbika popanga katundu wapamwamba ndi kumagulitsa ku misika yakunja komanso kulima modzipereka kwambiri pogwiritsa ntchito ndondomeko imene boma lakhazikitsa yochita ulimi wa minda ikuluikulu ma mega farms. Mfumu yayikulu Kalolo ya mboma la Lilongwe yathokoza boma chifukwa cha ntchito zosiyanasiyana monga magetsi, madzi abwino, koma yapempha boma kuti ligawe chimanga kwa anthu amene akuvutika ndi njala mdera lake. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Boma lati lipitirira kukhazikitsa njira zamakono za ukhondo kuti nthenda ya kolera isafale mdziko muno. Nduna yona za madzi ndi ukhondo a Bitamia ayankhula izi ku Lilongwe pamene amakhazikitsa ntchito yomwe ibweretse dongosolo pamomwe ntchito za madzi zikuyendera m'madera momwe bungwe la Water for People lakhazikitsa. Tili ndi ripoti. Ntchitoyi ayigwira polunzanitsa ntchito zosiyanasiyana za ukhondo za m'madera monga kuti ntchito zopereka madzi ziziyendetsa ndi anthu odziwa ntchitoyi ngati ma water board. Ndalama zokwana 5.4 biliyoni kwacha ndi zomwe zigwire ntchitoyi yomwe ipindulire matawuni ndi madera akumidzi m'maboma a Lilongwe, Dowa, Kasungu komanso Chikhwawa. Poyankhula pomwe makhazikitsa ntchitoyi, nduna ya za madzi ndi ukhondo a Bitamia anati ntchitoyi ikulingana ndi masomphenya a boma ofuna kupereka madzi kwa anthu onse pothana ndi matenda monga kolera.
president like ministry ya water kuti tiyathandize ndi ma piped water schemes tili ndi policy shift tikupasa madzi ya mipopi kuti izifikira ma school zifikira ma clinic and anthu ambiri akhoza kulandira madzi aukhondo. Mawu ake kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi Fiona Rich anati boma lawo lipitiliza kupereka ndalama ku ntchito zoyenera ndi cholinga choti zipindulire anthu ambiri. Iwo anati ndi cholinga chawo kuona kuti amayi ndi ana sakuvutika kupeza ntchito za ukhondo mdziko muno. Potsindika za ntchitoyi, mkulu wa bungwe la Water for People Aulemu Chiruzi anati ngati bungwe akudziwa kuti kulimbikitsa kayendetsedwe kabwino ka ntchito za madzi ndi ukhondo ndiyo njira yokhayo yokonzanso mmene ntchito zopereka ukhondo zikuyendera mdziko muno. Tingwerekeza kuti mwachisanzo kuli system imene inachitika kuchikwawa kumbavi imayuza gravity kuti madzi aziyenda azikapasira anthu kuyuza matapu. System ndiye kuli kwambiri mapanga save anthu 22,000. Kuti system imeneyo ikhale effective kuti iziyenda bwino kwa zaka 10-20 zikubwerazo pofuna kuti tizitha mwina kulipira kandalama pang'ono tikalipira kandalama pang'ono tizigula zinthu kumaona tikupanga maintain. Nde project ikufuna kuti system ngati zimenezo mwina tigwirizane ndi a Southern Regional Water Board. Ntchitoyi ikufuna kuthandiza magulu omwe akuyendetsa ntchito za madzi m'madera kuti adzigwira limodzi ndi ma Water Board popereka madzi komanso ntchito za ukhondo. Dziko la Malawi limatsatira mfundo za United Nations zomwe imodzi ndi ganizo lokwanitsa kupereka madzi kwa wina aliyense pofika chaka cha 2030. Bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC lati kufanana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi ndikofunika polimbikitsa chitukuko chofanana mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu aku MHRC Debora Tambula Sibanda anena izi kumzuzu pa msonkhano okambirana za lamulo lolimbikitsa kusasiyana pakati pa amuna ndi akazi la Gender Equality Act lomwe analikhazikitsa mu 2013. Ndondomeko yoyamba pali zimene zachita bwino mazinaso sizinachite bwino kuyerekeza ndi kafukufuku yemwe anachitika kumbali mwina ngati amaphunziro kuli magapu ena ma issues ngati maukwati ana komanso mimba zosayembekezera kumbali ya nkhani za chipatala mwina ma appointment zinthu zina sizinathe kukhala mwina mutha kuona kuti mwina ngati mabodi ene samatha kupanga comply ndi Gender Equality Act kuti mwina ma issues ama gender quotas ma 60-40 aja koma plan iyi yangopitizanso kulimbikitsa kuti ngati boma komanso ngati institution akuyenera kupanga so comply mwina ngati nkhani imwe ya ma appointment ndi ngati DHMD komanso ndi ma other appointment holidays tayikaso kuti akuyenera kuonesa kuti akamasankha anthu mwina kwazipangaso follow ma gender quotas komanso plan yanyuwani yakambanso nkhani za ngati cyberbullying ngati zimene zimachitika pozera mwina makina intaneti komanso nkhani zina masambeni anchezo ndi zina amene anthu amatha kukamba nkhani zonyoza anthu nkhani zosiyanasiyana komanso nkhani za ngozi zogwa mwazizizi zakambanso komanso zooneka kuti anthu onse amayi abambo anyamata asikana komanso makamakaso anthu aulumali akathinso kuthandizidwaso. Bungwe la National Planning Commission NPC lati atsogoleri a mipingo ndofunika kwambiri polimbikitsa mamembala awo kusintha kaganizidwe ndi cholinga chokwaniritsa masomphenya a dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu aku bungweli a Jennifer Mjuweni anena izi kumzuzu pa msonkhano omwe anakoza ndi atsogoleri a mipingo aku chigawo chakumpoto pa za masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Mtolankhani wathu Ludovico Nyirenda ali ndi zambiri. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu akubungwe lotsogolera masomphenya dziko lino a Malawi 2063 a Jennifer Mjuweni ati cholinga cha mkumanowu kunali kupereka mwayi kwa atsogoleri a mpingo aku chigawo chakumpoto kuti aperekepo maganizo awo pa masomphenya dziko lino a Malawi 2063 maka polimbikitsa mamembala a mpingo kusintha kaganizidwe kawo. Amjuweni apempha atsogoleriwa kuti akalimbikitse mamembala a mipingo yawo kukhala ndi mtima olimbikira pogwira ntchito komanso kusiya mchitidwe womadalira zolandira ndi ziphuphu. Dalira kwambiri upangiri wawo machalichi mamoski kaya ndi ma platforms osiyanasiyana amenewo amakhala ndi space yoti athe kulankhula kuti azitilankhulira kawiri za kufunika kosintha maganizidwe athu komanso mmene timapangira zinthu ngati anthu a Malawi komanso anthu kuti
akhale woonetsera kukonda dziko lathu. Mawu awo mlangizi wa president pa nkhani za zipembedzo Mbusa Brian Kamwendo anati akuyembekezera kuti atsogoleri a mipingowa achitapo kanthu kuma membala awo polimbikitsa mtima wolimbikira pokwaniritsa masomphenya dziko lino a Malawi 2063. Akuluakulu amene anabwera kuno ndi owerengeka ndipo ndi akuluakulu amene amatsogolera mipingo ndi zipembedzo zosiyanasiyana kuno ku chigawo cha kumpoto komanso Malawi muno. Kulira kwa mtima wathu nkwakuti pamene atenga uthenga umenewu akalimbikitsanso iwo amene amatsogolera mipingo yosiyanasiyana muzipembedzo zosiyanasiyana kuti uthenga uwu umene president akutipatsa ukutukuka kwa Malawi pamene akupitirira kutsogolera dziko lino fika chaka cha 2030 ukhale ogwirika komanso okhazikika pakati pa wanthu. Mlembi wa mpingo wa CCP msinodi ya Livingstonia Mbusa William Tembo anati mkumanowu obwera pa nthawi yake. Anthu a Malawi ndi anthu olimbikira kwambiri titangoti apase uthenga kuti tendikachite mwakuti izi tizisiye ndipo tizisiye ife ngati mpingo titenga nkhani imeneyi tiwauzenso Christians athu kuti ayi tiyeni tisangokhala mkudikira dziko ilili lili pa ulendo wotukuka. Masomphenya a dziko lino a Malawi 2063 ali ndi nsanamira zitatu zomwe ndi ulimi wa malonda, mafakitale azamigodi ndi mizinda ndi zothandizira monga kusintha kaganiziridwe, usogoleri wabwino ndi zina. Ludovico Nyirenda, MBC Mzuzu. Bungwe lolimbikitsa demokrasi mu Africa la Thune la Page lomwe tsopano lili ndi nthambi yake kuno ku Malawi lapempha olimbikitsa ufulu wa anthu kuti alimbikitse anthu kudzavota pa chisankho cha chaka chamawa. Mlembi wamkulu wa bungweli Mbusa Donex Ngalande wanena izi ku Blantyre komwe mamembala a bungweli amaphunzira za maufulu osiyanasiyana. Uthenga wathu unafuna upite kwa mabungwe amene ali mu coalition ya TLP Malawi amene pakali pano alipo 17, awiri aku Lilongwe ndi 15 aku Blantyre kuno, kuti tiphunzitsane za democracy, tiphunzitsane za maufulu a anthu, kuti tikamapita pa ground pamene tikukaphunzitsanso anthu kuti adziwe za ufulu wawo, anthu akhale ali ndi chidziwiso cha maufulu komanso akhale ali ndi information yokwanira kuti tikapita pa ground kukaphunzitsa anthu koma tikhale ndi information yokwanira yotero. Mbali imene titenge ife a TLP Malawi ndi mabungwe amene ali mu mgwirizano wathu ndiye kuti tiphunzitse anthu pa ground kuti adziwe kuti nkofunika kuti akavote, adziwe kuti nkofunika kuti akalephera kukavota ndiye kuti avotabe chifukwa apangisa munthu amene yosanamufune kuti ena amuvotere. So tifunitsisa kuti mabungwe athu onse amene ali mu mgwirizano wathu aphunzire bwino zimenezi kuti tikamapita kuti tiphunzitse anthu kuti akavote koma aliyense azindikire kuti nkofunikira ndithu kuti tivote komanso azipani adziwe ali ndi udindo umene akamabwera pa ground atiuza mfundo zimene ife tikamakavota tizikavota chifukwa cha mfundo zimene atiuza. Mwina ikhale nthawi imene Amalawi akhonza kuvota chifukwa auzidwa zimene zipani zosiyanasiyana zizachite pamene alowa. Unduna wa zamaphunziro walimbikitsa dziko lino kumapanga zinthu zapamwamba kuchokera ku kafukufuku. Mlembi mu undunawo Amangani Katundu ndiye wanena izi pa sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences ku Blantyre atapereka mphoto kwa ophunzira amene achita zakupsa pa kafukufuku osiyanasiyana. Telson Magombo walemba ripoti limene akuwerenga ndi Blessing Zikereuka. Mphotozi cholinga chake ndi kupititsa patsogolo kafukufuku yemwe akhoza kuthandizira dziko lino kupanga katundu osiyanasiyana. Poyankhula pomwe amapereka mphoto kwa ophunzira osiyanasiyana pamwambo omwe unachitikira pa sukulu ya ukachenjede ya Mubas mu mzinda wa Blantyre, mlembi wamkulu mu unduna wa zamaphunziro Mangani Chilala Katundu wati akatswiri pa nkhani za kafukufuku ayambe kusinkhasinkha za mmene angasinthire luso lawo kuti dziko lino lipindule popanga katundu ochuluka. Ndi anthu ena amene aziphunzitsi akuno, aziphunzitsi aku UNICAF, aziphunzitsi aku University of Malawi ndi ma university ena akhala nawonso nditi masomphenya tokuti kodi chakuti titapanga chonchi bwanji. Nde panali kagulu kamene kanaunikira zimene zija nkono kuti ichi chikhoza kugwira, ichi chikhoza kugwira, ndipo apatsidwa ndalama zosiyanasiyana, ena ma 12 million, ena ma 7 million malingana ndi zimene akusowa kuti zimene ali ngazo zitheke. Nde lero ineyo ngati mlembi wa unduna wa zamaphunziro ndine yokhutira kuti maphunziro athu akupindulira
dziko la Malawi kuti tikhale lodzidalira komanso tizitha kupanga zinthu zina. Lero taona kuno apanga ka radio ndithu kuti kagwira ntchito tizinthu tina tikumangoti ting'ono tiwode ku China ting'ono tiwode ku China zinazi tizipanga konkuno ntchito zija zimapezeka kuchokera mmenemo ndalama zija zimasungika kuchokera mmenemo kuti malo moti ndalama tizigwiritsa ntchito pa tizinthu tina toti tikhoza kupanga konkuno tidzitanitsa zikhazo zimene zikufunikira kuitanitsa kunja koma za konkuno zitheke. Malinga ndi Vice Chancellor wa sukulu ya zaukachenjede ya Mubas Anansi Chitera, mphotozi ndi chilimbikitso kwa ochita kafukufuku. Pano patapanga wireless imene yonena kuti ikugwira ntchito bwinobwino ya digital. Okay? Koma ndijaonera kuti pano tipanga tiyamba no mass production kuti ithe kufikira paliponse. Wireless imene iyi chiti chonse cha wireless imene chapangidwa mu Uniboard kuyambira board yake ija casing yake chiti chonse chapangidwa mu Uniboard. Komanso apart from that kupatula pa wireless imene tili ndi ma innovations ena komanso tapanga tractor imene pachizungu timana kuti handheld tractor tapanga from scratch toka panopa yangokhala kuti tiyipange launch ndiye ngati takwanisa kupanga zinthu ngati zimene zizi zikuonetsa kuti tili ndi kuthekera kona kuti angakhale galimoto imene iyi yoyendera magetsi ikhoza kupangidwa kuchokera mu Uniboard komanso kuchoka mu basi. Mmodzi mwa anthu omalandira nawo mphoto ya ndalama pafupifupi 7 miliyoni kwacha kamba kupanga pulogalamu yothandizira kuti anthu omwe ali ndi ulumali azitha kuphunzira mosavuta. Naine Mkandawire wayamikira dongosololi ponena kuti ndilothandiza. Ambiri amabwereza maso ambiri amasira skulu panji ndiye tapanga application imene iyi kuti athandizire anaja kuti angaphunzire bwanji mosavuta kuzera mnjira za makono komanso aziphunzisi izi athandiza kuti kodi iwo ngataphunzisi angapange bwanji lesson kapena kuti maphunziro maka makhuza ndi ana amene ali ndi maulumali amenewa kuti aphunzire mosavuta nawo sathe kukhonza komanso pitirira ndi skulu. Ophunzira osiyanasiyana a msukulu zaukachenjede za mdziko muno ndiomwe alandira mphotozi. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza andale kuti asalowetse ndale pa nkhani ya njala. Unduna wa zamaphunziro walimbikitsa ochita kafukufuku kumapanga zinthu zapamwamba zothandiza kukweza dziko lino. Ndipo Maite Mukulu Wanderers masanano ikumana ndi Mzuzu City Hammers polimbirana ukatswiri wa chikho cha Castel Challenge. Popirira nkhanizi mulipoti lathu lapadera sabata ino. Mtolankhani wathu Olive Perry akuyang'ana momwe kubera anthu pogwiritsa ntchito intaneti ndi njira zina zamakono zotumizira ndalama zikukhudzira miyoyo ya Malawi. Malipoti akuti pafupifupi 185 miliyoni kwacha inabedwa mnjira zimenezi miyezi isanu ndi umodzi oyambirira ya chaka chino. Kuchokera ku Chimwankhunda ku Blantyre, Olive akufotokoza nkhani ya John Bisias wa bizinesi yotumiza ndi kulandira ndalama pogwiritsira ntchito foni ya m'manja yemwe anamubera ndalama za bwana ake a Gloria Ndovi. Ndalandira message yantukula ine ndine Elias kuno kulilongwe. Ino muli kulilongwe? Kulilongwe. Ino kulilongwe kwa mapanga jano mwe wanu watifunditiwo? Inewo ndi mapanga business ya barbershop nde ikapo nambala mati tiyimbe kuti tione kuti zikhala mota nambala ya 85 kumapita. Akuti ndachita mwayi olandira ndalama zantukula pa khomo zokwana 485,000. Umu ndi mmene akuba kumabera nzika za dziko lino ndalama maka zikapanda kusamala pomwe munthu akuchita bizinesi amakhala ndi chiyembekezo cha phindu lomwe limathandizira bizinesi yake kupita patsogolo. Tangolingalirani pomwe muli ndi bizinesi munthu akukuyimbirani foni kukulonjezani ndalama zoti zitha kusintha moyo wanu. Bambo uyu John Bisias anamuimbira foni ndi wakuba yemwe ananamizira kuti ndi ogwira ntchito ku imodzi mwa makampani azotha kutumiza ndi kulandira ndalama kudzera pa foni za m'manja. Umutu ndi mmene Bisias pamodzi ndi bwana wake Gloria Ndovi ochokera ku Chimwankhunda ku Blantyre unawakhudzera mchitidwe obera anthu ndalama pa foni.
wakubayo yemwe anati ndi mmodzi mwa akuluakulu oona zotumiza ndi kulandira ndalama pa foni anauza Bisias kuti amakonza zina ndi zina zokhudza ntchitoyi ndipo ankafuna chithandizo chokhudza akaunti ya bwana ake yomwe iye amagwiritsa ntchito pa bizinesi iyi. Bisias anakhulupirira oyimba foniyu poganiza kuti ndi waku kampani ya ntchitoyi ndi kupereka uthenga okhudza akaunti ya bizinesi ya bwana ake. Sipanadutse nthawi pomwe anazazindikira kuti ndalama zomwe zinali ku akaunti yake mulibemo ndi kuzindikira kuti oyimba foniyu anali wakuba. Polankhula ndi MBC, Bisias anati ili ndi tsiku lomwe anaona ngati wayilephera ntchito ya bwana omwe anamukhulupirira ndi bizinesi ya ndalama za nkhaninkhani. Ndananduza kuti panganiza kuti amanduza zopangazo apangani star chakuti ndeno ndinapeza kuti ndikupanga kumapanga kena wakuti mukupanga ndataye ndikupanga kuti kena kuika ni pin number yanu ndapezeka ndaika pin number ija. After some minutes zinapeza kuti no ndichite check balance imakanika kadi chakuti igwire imakanika ndimene nadzazindikira kuti I think anthu ndakuba. Malinga ndi mwini bizinesi a Gloria Ndovi, izi zinamukhudza kwambiri atamva kuti amubera ndalama. Nthawi imeneyo ndalama yomwe anayosayi inali ngati wangochosa mbamba yonse wapereka ndi mutu unakhanga kuti sikugwira naye misamini basi madusa basi unathamanga kuyatira mano kapangisa kadi ine 40 the following day kunati holiday. Nkhani ya Bisias ndi abwana awo Ndovi ndi mmodzi mwa nkhani zomwe zikuchitika mdziko muno pafupi. Nkhani zobera anthu ndalama mnjirayi zikunkana achulukira mdziko muno kusiya anthu pa umphawi maso ndi maganizo. Apolisi mdziko muno akuti akumalandira nkhani za mtunduwu. Mneneri wa polisi akawale Amavuto Phiri akutsimikizira. Ife ngati apolisi kuno Kawale talandirapo madandaulo okhuzana ndi kuberedwa kuzera ku mafoni ma Airtel kapena mpamba. Pomwe nkhani zobera anthu ndalama mnjira za pa intaneti zikuchuluka, Amalawi ena ali ndi mafunso kuti kodi mwina asiye kugwiritsa ntchito njira za makonozi. Akatswiri oona za zipangizo za makono akuti iyi si njira yothetsera vutoli. Malinga ndi mkulu wa bungwe la ICT Association of Malawi, Andrew Kamwendo, kuthana ndi vutoli sikusiya kugwiritsa ntchito njira zipangizo za makonozi koma kugwiritsa ntchito njirazi moyenera. Anthu tikuyenera tizizindikira kuti kunja kuno kuli akatyali amene amagwiritsa ntchito makina a intaneti kubera anthu ena. Tikazindikira kuna kuti kuli akatyali amene amabwera mu njira zosiyanasiyana kuti namiza cholinga kuti tapase information imene agwiritsa ntchito kuti bera. Tikazindikira mu njira imeneyoyo ndiye kuti ifeyo titha kupewa. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lati likulimbika pofuna kuthetsa mchitidwe wa kuba ndalama. Akelias Mlenga ndi mmodzi mwa akuluakulu aku MACRA. Tikuonekaso malamulo olemba malamulo okuti anthu amene akulembesa masimu kadi mdziko muno asamadutse nambala ina yake imene angakhale na masimu kadi komanso azigwiritsa ntchito chala chitindo cha chala ndi cholinga chokuti chitindo cha chala chidzidziwira anthu amene akupanga abuse ma national registration ID. Malinga ndi malipoti, makampani omwe amayendetsa ntchito zotumiza ndi kulandira ndalama pa foni akuti analandira milandu 27,000 yokhudza anthu kuwabera ndalama pakati pa miyezi ya January ndi July chaka chino. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Pali chiyembekezo kuti ndondomeko yogula ndi kugulitsa katundu pakati pa boma ndi kampani zosiyanasiyana kudziyenda mwachilungamo komanso mwaukadaulo kutsatira kusintha kwa lamulo loyendetsera ntchitozi. Nyumba ya malamulo lachiwiri msabatayi idavomereza kusintha lamulo loyendetsera ntchito ndi ndondomeko za mtundu la PPDA. Izi zikudza patangotha sabata ziwiri nduna ya zachuma a Simplex Chichola atalengeza mnyumba ya malamulo kuti lamuloli alikambirana mnyumbayi kutsatira kumaliza kwa ntchito yoliwunikanso. Elin Chimoyo wadzandiza mbiri. Aphungu anakambirana ndipo avomereza lamulo latsopanoli litatha nthawi yayitali likuunikidwanso ndi cholinga chokonza zina zomwe zimaperewera. Zina mwa zatsopano zomwe zili mu lamulo lavomerezedwali ndi monga mfundo zolimbikitsa kampani komanso nthambi ya PPDA kupempha chilolezo ku bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu la ACB pa migwirizano ina ya malonda.
lamuloli likuthetsanso kukhazikitsidwa kwa udindo wa wachiwiri kwa wamkulu wa nthambi ya PPDA. malinga ndi kupita patsogolo kwa ntchito zamakono, lamuloli likulimbikitsanso kuyendetsa ndondomeko zakugula ndi kugulitsa kudzera pa makina amakono, yomwe ndi imodzi mwa mfundo zomwe bungwe la Malawi Institute of Procurement and Supply MIPS lidapereka pamwambo opereka maganizo ku ndondomeko ya zachuma kumayambiriro kwa chakachi. Pothirirapo ndemanga, mkulu wa MIPS a Feston Kaupa ati izi zithandiza kubweretsa dongosolo pa ntchito zawo. Lamulo limene lidatengeraponso zinthu zina zimene mulamulo lakale munalibe. Mwachitsanzo, lamulo limeneli likupereka ndondomeko za zimene mabungwe amene ali aboma akuyenera kuti azitsatira, osati pakagulidwe chabe pakatundu, komanso pakasungidwe kakatundu, pakanyamulidwe kakatundu amene kuchokera malo amene akusunga kupita malo kumene akuyenera katundu amene kugwira ntchito. Zimenezi ndi zimene ife Malawi Institute of Procurement and Supply timayembekezera kuti lamulo limeneli lizichita, chifukwa kumbuyo kuja mwina kwakukulu timangoona zakagulidwe ndi kagulisidwe kakatundu mabungwe aboma kapena mabungwe amene amagwiritsa ntchito ndalama za boma. Ndi lamulo latsopanoli ndilothandiza kwambiri, chifukwanso makamaka ife Malawi Institute of Procurement and Supply likupereka mphamvu kwa Director General of Public Procurement and Disposal of Assets kuti aziona kuti mabungwe amene akugwira ntchito zimenezi akulemba ntchito anthu oti agwire ntchito zimenezi okhaokhawo amene alovomerezedwa ndi bungwe lathu, bungwe la Malawi Institute of Procurement and Supply. Kwa nthawi yayitali, ntchito yogula ndi kugulitsa katundu pakati pa boma ndi kampani yakhala ikulozedwa chala kumbali ya mchitidwe wakatangale ndi kusokoneza ndalama. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Insurance Institute of Malawi yati ndi zokhumudwitsa kuti anthu okwana 5% okha mdziko muno ndomwe anateteza katundu wawo pogula insurance zimeneyo ati ndi zokhumudwitsa. President wa Insurance Institute of Malawi Ruben Kamanga Kawelere wati izi zikubwezeretsa mbuyo ntchito za chitukuko cha chuma mdziko muno. Waupi Mwaungulu wadza ndi ripoti ili. Bungwe la Insurance Institute of Malawi linakonza mtsutso ku Blantyre omwe cholinga chake chinali kufuna kudziwitsa anthu zakufunika kugula insurance ya katundu osiyanasiyana. President wa bungweli Ruben Kamanga Kawelere anati izi ndi zokhumudwitsa kuti Amalawi ambiri akulephera kuteteza katundu wawo kudzera mu insurance. Pa nkhani za insurance kunena mwachilungamo tidakali kutali, chifukwa amene mabungwe ambiri akapanga zakafukufuku tili pansi pa 3%, pomwe dziko lino ndalikulu kwambiri tiyenera kudusa pamene popo. Tsopano cholinga chathu ngati ife tifuna tiyesese kwambiri kuti insurance ikafikire wina aliyense. Anthu samaganiza kuti insurance ndi anthu ophunzira kapena anthu olemera. Insurance ndi wina aliyense, komanso insurance yathu imakhala kwambiri amagalimoto. Koma panopo tifuna tiauze anthu even nyumba mutha kupanga insure amene inapangira cycle and Friday ijai manyumba ambiri anapita, zikatundu ambiri anaonongeka, ng'ombe kumnuzi, aliyense akupanga za ulimi abwere ife timathandiza kuti aunikire. Ngati ife bungwe lathu limagwira ndi wina aliyense tizaunikira pitana uku limene tikupangira. Mmodzi mwa akuluakulu aku kampani ya Old Mutual Malawi omwe anathandizira kuti mtsutso uchitike, a Sophie Nkhonjera, anatsindikiza zakufunika kuti anthu ochuluka adziwe za insurance ndi momwe angatetezere katundu wawo ndi chuma chawo. Kunali kofunikira kwambiri kwa ife, osati just ngati Old Mutual komano ngati dziko lathu la Malawi. Ku Malawi kuno tili ndi vuto lokuti anthu ambiri samadziwa insurance, samadziwa kuti insurance imatha kuwateteza mu nthawi yomwe chinthu choyipa chagwera. Ndeno pokhala ndi malo ngati amenewa, kukhala ndi ma discussions ngati amenewa, ife ya Old Mutual timafuna kuti tiyesese kuti anthu adziwe kuti chofunikira cha insurance ndi kubwera kwa ma insurance ambiri omwe anabwera kunoko, kuti tikambirane njira zomwe tingathe kupanga kuti Amalawi wonse adziwe kuti kuli insurance yomwe ingathandize ma events ngati amenewa. Utatha mtsutsowu, timu ya Britam inapambana pa mpikisano wa mtsutsowu omwe makampani ambiri anatengapo nawo mbali. Waupi Mwaungulu, MBC News, Blantyre. Munkhani za masewero, matimu a Mighty Mukulu Wanderers ndi Mzuzu City Hammers akumana masanano mafainolo a chikho cha Castel Challenge. Masewero alipo pa bwalo la za masewero pa Bingu National mu mzinda wa Lilongwe.
Wanderers inafika mu ndime yomalizayi itagonjetsa timu ya Panthers FC ndi zigoli 3-2. Panthers FC inadzidzimutsa matimu akuluakulu mu mpikisanowu kuphatikizapo Silver Strikers kuti ifike m'mafainolo. Nayo Mzuzu City Hammers sikuti inadutsa mofewa kuti ifike ndime yomalizayi chifukwa ena mwa matimu amene inagonjetsa mu mpikisanowu ndi kuphatikizapo FCB Nyasa Big Bullets. Mzuzu City Hammers inakwapula Bullets m'mapenati 4-1 masewero amene anachitikira pa Kamuzu Stadium mu mzinda wa Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza andale kuti asalowetse ndale pa nkhani ya njala. Unduna wa zamaphunziro walimbikitsa ochita kafukufuku kumapanga zinthu zapamwamba zothandiza kukweza dziko lino. Ndipo Maite Mukulu Wanderers masanano ikumana ndi Mzuzu City Hammers polimbirana katswiri wa chikho cha Castel Challenge. Zezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Masanano munali ndine Romeo Umali ndikufunirani mathero asabata opambana. ...2024 Castel Challenge Cup Final. Atengeji Kondani. Lowoluka pa 21 December 2024 ndi Nkoke pomwe Maite Mukulu Wanderers ndi Mzuzu City Hammers alimbirana katswiri wa Castel Challenge Cup pa Bingu National Stadium. Inu kwa beba ndi uku tieni basi palibe kugula tiketi tsiku la mpira ndiye tiketi yanu muguliretu. Standard ticket 5,000 kwacha, VIP ticket 20,000 kwacha, pomwe corporate box ndi 25,000 kwacha. Castel Challenge Cup Ibongetse. Football Association of Malawi, transforming the game.